Fivoriagna zegny nataontsika niany mikasiky ny fandaminagna zay atao eto amin'ny tanànan'ny Nosy Be mikasiky ty fifidianana ben'ny tanàna zay andeha ataontsika le 11 décembre ho avy zao ty. Niany mba karazagna hoe réunion d'information zay zegny nivolagnanisy miaraka tamin'ny candidat 10 zay misy eto Nosy Be sy ireo avy amin'ny OMC miaraka amin'ny équipe sedy eto Nosy Be. Zany hoe zegny dinidinika natao zegny karazagna hoe nagnamia le information ho an'ny candidat am'le fifidianana zay andeha atao agnatin'izay moa ao amin'ny resaka fagnanovagna propagandy amin'ny tany agnanaovagna meeting aia tany tokony agnanaovagna meeting aia tany tokony agnapetrahagna le affiche mikasiky zay koa zegny mikasiky le tany tokony hoe raha ohatra ka carnaval ireo mandaloia tokony atao raha jiaby zay zegny no information izay natao tao ke izo information zegny mba tsara fô rô zegny mba mahay hoe karaha ty lalagna tokony atao par rapport am'izay raha zegny zegny tegna nivotoatony le resaka izay natao niany fa ny raha tegna mbola dinigny miaraka koa zegny mikasiky le fandaminagna ao agnatin'le bureau de vote. Io agnatin'ny bureau de vote matetiky raha hitantsika ao ndraikindraiky misy mikorontagna satria agnatin'ny bureau de vote misy diran'olo forcé ao, misy diran'olo asa hoe misy olo candidat sasany magnano abus mihitsy agnatin'ny bureau de vote de io zegny karazagna hoe nidinidiniky natao tao mba ahafahagna ialagna am'izay raha jiaby zay zegny mbola ivory magnaraka ny équipe-ny OMC eto Nosy Be ndraiky sedy Nosy Be mbola andaminagna ino tokony atao par rapport am'izay raha jiaby zegny surtout au niveau-ny bureau de vote. Izy mafa mametraka atsika fa agnatin'ny bureau de vote efa misy membre ny bureau électoral zay ao agnatiny ao ireo regny zegny ny président zegny no managna fahefagna feno par rapport am'zegny amin'ny bureau de vote regny izy no mandidy manapaka ny raha ao agnatin'ny bureau de vote zay zegny le raha tapaka tato amin'ny fivoriagna zay natao niany. Fidianagna io raha sarotra zo ino masarotra izy io zegny mianky amin'ny lohan'olo tsiraidraiky agny na io no propagande zay hitanao fa nahazo olo maro za nefa résultat ao zegny zavatra hafa miboaka zay no masarotra izy tsy azonao antoko 100% zay fa olo ty no ifidy ke ny afatra zegny hoe atsika zegny oka zay tsika mba ho tony surtout le famoaka valiny io satria mety magnantegna atsika hoe le par rapport am'le propagande natao zahavagna olo maro be nefa navy efa mifidy ary nahazo vato vitsy zegny anao par rapport am'le olo maro be navorinao igny ke io zegny agny agnatin'ny iogna ki compte fa tsy le olo maro be nailazonao io zegny atsika mila melo zegny am'izay zavatra io mila tony atsika amin'io fa tsôfy koa avy koa navadibadikindroa koa le résultat am'izay fotoagna zay fa io mba hitatsika zao tia agny am bureau de vote efa hitatsika sahady hoe karakory ny fikontiagna izy ao efa naboaka hoe ofo zegny efa mahita résultat hoe fulany na fulany mandeha alohany izy avy amin'ny bureau ny CENI ato amin'ny bureau ny sedy ato avy any zay efa fantatra atsika fa zegny no lany izy zegny andesigny ato izy avy ato am'izay zay mampiditra izy alefa agny Diogo Tananarivo koa izy le mivolagno teo igny io mafidianagna io managna candidat 10 atsika tsy ro jiaby 10 miaraka lany fa tsy maintsy misy raiky fo lany ke oka zegny atsika mba ho tony fo zegny amin'ny raha jiaby atao mba tsy aviany korontagna ty korontagna ary